Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onará bekkún? Acá gorí onará bekkún bála asó. Toi hás gorí onará fottíni fúnor, fottíni zanor, fuán uggúa óibor alamot asé, híba hon asé, boóut zagar mazé baár diyó asé. Toi ehón añárar emon mari asé, híba baár, ehón obar no óiyo. Íba asé ekka ekka baár, ar baár híba zoriya boóut kemfot mare gór duar norom asé de, kessú góror sal tal uraiyó de asé, kessú gas gusóla báinga diyó asé. Toi incállah añára íbattún hefazot tákiyum. Toi añárar gura fuain fuain ókkol, añárar hamilala ókkol, zinniki añárar ma boin ókkol asé, toi ar bura manúic ókkol asé, bicí boddor gorí baár dói tákile otóba raitta, otóba binna sula, raitta sula zodi héndilla baár dóile incállah añára bekkún sefti gorí tákiyum buli así. Toi hás gorí añárar hañsé, ata hañsé, hefazot asé de zaga, eskul ókkol, eskul madrasa ókkol asé, héçe añára tákiyum toiyum buli acá gorír. Toi ehón bicí boiyar ókkol baár, kene home, kene bicí baár. Toi incállah añára Moicá saikolon tuán íbattún añára keéngorí basiyum hoódde hotá híanoré añára femili ókkol loi añára mocuwara ókkol goríyum incállah. Añára bekkún hefazot tákiyum ar sefti tákiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuánor obosta loi hín gorá fori. Aijjó bái ar age na bóle. Dor barabar. Toi ya kemfor hálot keén ibá tuán ibá aziya raitta aibó hoddé yián óine maincé de bodila horé one ki hoitó sóno nottún. Ibár mazé tuán ibá hoddúr hóti óibo hón lager? Mani ya tó ekka ekka baár. Baiththá mazé juab diba laibo. Hé? Ya saite mare guli goi. Hé. Tó zodi osú zodi baibo sombhabona asé otóba raitor 12ta faraile otóba fuañitta 3 baze. Kiyór mar hoiyé de? Tó ere kemon mar ar hona?